пала алып ӧскірчеткен іҷе-пабаларның алнында кӱннің сай аймах-пасха сурығлар турча. Пос алынҷа оларның узы-пазына сығып аларға оой ла нимес. Ана андағ сӧбірелерге хабазар пӧгіннең 2003 чылда Пуланах Кӧл аалда клуб тӧстелген. Ағаа хайдағ ат пирерге тіп талазығ ӱр парбаан. Прайзы «Поғо ползын» тіп чарат салғаннар. Ипчі кізінің кибірліг чазанҷығы пик хоныхтығ ынағ сӧбірені таныхтапча. Клуб 15 чыл тоғын салды. Пу тустың аразына палаларны олған туразынзар нандыра айландырғаны ікі ле хати таныхталған. Че оолағас-хызыҷахтар аалдох халғаннар, пасха сӧбірелерге пирілгеннер. Мында «Поғо» пірігістің тоғызы іле кӧрінче. Палалар ӱгрен сыхханнар чахсы. Пос іҷе-пабалар, ниме, ну, тоже, ниме, чахсы чуртаста пар сыхханнар. Прай чирде палалар конкурстарда участвовать пол сыхханнар. Прай чирде чӱр сыхханнар. Асхыс аймаанда 240 сӧбіреде 405 ӧкіс олған ӧсче. Че пірдее аалда Пуланах Кӧлдегі осхас пірігіс чоғыл. «Поғо» клубтың тоғызынаң танызарға чон аймах чирлердең килген. Мында оларға мастер-класстар иртірілген, чапсых полған іҷелер палғаан ниме-нооларны кӧріп аларға. Кем крючоктаң палғапча, кем спицанаң палғапча, прай удур-тӧдір полыс пирчелер, нойма, кем пасха-пасха узорлар ниме итчелер, пірее наа узорлар сыхчалар. Пала пасха сӧбіре кӧнігіп алғанҷа, нинҷе-нинҷе тус парыбысча. Іҷе-паба ідӧк паланаң пір тіл табызып аларға оой ла нимес. Пірее туста удур-тӧдір піліспин халып, сӧбіреде тартыс-таластар пасталыбысча. Мындағ ниме полчатса, хайди даа полызығ кирек. Служба сопровождения даа пик пістің Асхыс, нимеде, районда чахсы тоғынча. Килгеннер, сурам сразу, психологтар алдыра парғам, больницазар алдыра, психиатр алдыра парғам. И сурастар полғам, ӱр нимес ле полған андағ проблема, ам прай ниме чахсы пол парған. Тегілек стол ибіре парған ӱзӱрік хоостыра Пуланах Кӧлдегі клубтың тоғызына чахсы паалағ пирілді. Ӱс чолдаң килген делегация наа сағыстығ, наа пӧгінніг ибзер айланча. Пістің андағ сӧбірелер 10 азыра асхынах ла нимеспіс, піс мындағох ниме тӧстеп аларға сағынчабыс. Піске чуртирға, піске палаларды пу сидік туста ӧскірерге ой ползын. Чыылығ тоғазығ позының турғысхан пӧгінін толдырды. Пуланах Кӧлдегі «Поғо» клубтың тоғызына тӧстене амды Асхыс аймааның пасха даа аал чӧптерінде андағох пірігістер тоғынар. Пу чӧрім пала алып ӧскірчеткен сӧбірелерге чуртас сурығларын пӧгерге чахсы хабазар.